Si hay un insecto que merece respeto y risa a la vez, es el escarabajo pelotero. Este pequeño desgraciado se pasa la vida rodando bolas de estiércol más grandes que él, como si fuera un campeón de bolos, pero con caca. Y todo por amor. Porque este sinvergüenza no solo usa su bola para comer, sino que también la ofrece como regalo romántico. Si el escarabajo pelotero fuera humano, seguro que ligaría diciendo: «Mira, mi amor, te traje la mejor bola de caca del mundo». Y funciona, porque encuentran pareja. Así que la próxima vez que veas a este bichito rodando su tesoro, recuerda, lo hace con orgullo, estilo y un toque de descaro.